Halo guys, jadi saya ada di pantai Balikpapan ya, dekat Pelabuhan Semayang. Jadi saya akan melihat, nah bapak-bapak itu mencari kuah-kuah. Kuah-kuah itu sejenis cacing laut yang tinggal di pinggiran pantai dan biasa dicari kalau lagi pasang surut seperti ini. Dan itu adalah sebagian mata pencaharian para nelayan-nelayan di sini ya. Khususnya pembelinya itu pemancing. Jadi saya dengar yang beredar di sini harga per botol, dia biasa jual per botol. Per botol itu di sini sekitar 70.000. Jadi lumayan ya. Sekitar 70.000 dan kita langsung lihat ya caranya, bagaimana cara dia mencari koa-koa ini. Oke, tetap lanjutkan, kita langsung ke videonya. Tapi untuk kalian jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya karena subscribe itu gratis ya. Terima kasih yang udah subscribe. Kita langsung ke videonya. Teman gua aja kalau belajar orang tahu kan nggak tahu. Kamunya belajar dari mana ini? Belajar dari mana? Dia ngeliat ya aku, dia mau nyari juga nggak bisa dia. Oh, Lah aku dari lama sudah tahu, belajar juga. memang harus pakai kayu kecil gitu ya? Iya, rotannya diraut juga. Diraut juga rotannya. Biar langsung ngepas gitu ya? Susah kalau katanya enak nyari, begitu nyari Susah ya? Dapat, nggak bisa. Iya, kalau saya ngeliatnya kayak mudah aja dia ya, tapi Susah. susah ya. Dapat tuh. Nih, gua atas nanti. Oh gitu ya. Ada. Kena lagi, malah di atas tidak kena. Cepet lari aja dia. Lo kalau udah masuk kayak gitu nggak bisa lagi ya? Nggak bisa sudah. Bisa baru kelihatan lagi dia. Oh, lubangnya kecil gitu ya. Bisa juga orang nggak tahu. Ini bawahnya besar dia. Dapat. Lumayan ribet ya. Memancing di mana ini? Jambal mancing atau pesan juga dia. Oh, pesan juga. Perahu. Nyari kan juga. Udah kalau mancing di sini dari Gimana? ini kalau tinggal di samping itu. Itu Oh, di situ banyak ya? ikannya ada aja kalau makannya ada, tapi jarang yang besar. Begini orang juga sekarang besar sekarang. 3 jari 4 jari ada? Ada. Ada yang kecil juga, ada yang besar. Di mana sepinggan? Di dekat anu Ya, itu, itu. bandara. Ada sering Cina, seperti ini. Oh, di situ ya. Ini tempatnya orang wajar sih memang. Rame di situ ya? Wah, tiap hari. Bayar sekarang, belum enggak, sekarang bayar 5.000. Oh, Oke, enak tempatnya. kalau ada ikannya gitu ya. Ini orang itu sore malam. Kalau di pos makan enak. Lubangnya kecil gitu ya. Ini bayar yang besar dia. Oh iya ya, kalau dia lubang besar. Itu loh. Belok. Oh iya, Kenapa? Orang belok rumahnya. belok-belok gitu ya. Ini ikannya kalau ini mau kalau sekalian kan ikannya yang besar ini. Oh, ikannya suka makan umpan kayak gitu ya? Tapi lama dia main pelanjur kan. Iya. Itu beli tarik lontang pasti besar ikannya makan. Oh, Ya, semua ikan mau ini. koa-koa itu ya namanya? Nggak pernah juga aku pakai kayak gitu. Biasanya pakai umpan pun itu nah. Pun itu. Kalau pun itu kayak mana carinya itu? Oh, susu sedikit ini gali cara. Gali kayak gini juga? Wah, iya. Tapi tahu repot. Lebih dalam dia ya? Oh,
Bisa aja kalau pas musim banyak, kalau nggak ada ya sedikit juga. Kalau pas musim banyak dia. Berapaan biasanya itu kuah-kuah? Kalau orang pesan satu botol aku aja 70.000. Wih, mahal ya. Ya iya mahal, nyarinya aja. Susah. Susah juga. Itu kalau dipelihara hidup itu. Hah? Kalau dipelihara hidup. Ada yang jual, aku jual per bungkus juga. Oh, Bungkusnya 10. Kalau per bungkusan. Kalau per botol kan lain. iya. Buntu Buntu ya. lagi. Padahal dia ada lagi mau belok dia. Tapi dalam itu kan. Hmm, susah ya. Emang. Saya aja nggak bisa bedain. Nggak bisa, nyarinya bisa. Alam minum alam sih. Sesuai sama harganya mahal. Oh, itu nah, ada Di atas yang di atas dia. buat. Tuh. Oh gitu ya, ditusuk gitu langsung masuk ya. Iya. Iya, dapat Oh, besar udah ini. besar. Mau terasa gitu kalau kena ya. Mentol ya. Mentul. Ini kan dia kan kayak karet ya, mentol. Udah mentol kosong berarti dia. Oh gitu. Iya ya. Udah mentol, kelihatan dia. Berarti dapat itu ya. Dapat, kalau dia udah mentol kosong. Banyak nih. Belum. Kurang banyak masih ya. Sampai besok lagi, besoknya banyak. Mau mencari banyak kayak ini. Berapa orang? Kesananya orang juga. Ya, 3 orang. Mau masing ke tengah dia. Ada hari Sabtu. Oh bagus ya kalau untuk ikan gede ya. Iya. Nah, untuk santai kan? Lebih bagus dari udang itu. Iya sih sebenarnya ya. Undangnya mau juga, udang hidup apa dia? Udah udang hidup tapi ya. Udang mati enggak bakal juga. Boleh sekarang ikan tuh. Milih ya. Kalau dulu udang mati enak, sekarang enggak mau. Dia milih ikan sekarang nih. Pintar dia. Pintar juga dia, tahu juga yang mana yang mati yang mana hidup. Kalau kayak orang kan dia makan yang enak yang mana tuh. Dapat gitu ya. Iya. Kelihatannya mudah tapi kalau kita yang anu aja susah. Kalau enak. Oh, beli aja gitu. Iya, kebanyakan orang kan maunya simpel. Kalau orangnya bisa nyari cuma ya repot. Aku pada jualan. Nggak ada lagi yang Buat apa carinya hilang nanti. iya. Kecil aja di depannya pas digali baru dalamnya gede ya. Yang kecil juga.
Susah juga berarti. Oh iya ya, langsung gede dalamnya gitu tuh. Dalam lagi. Tapi gede kelihatan rumahannya itu. Oh iya lumayan. Ya sama aja. Kadang dalam, kadang enggak dalam. Ini dua rumah lagi. 2 rumah ya. Kena semua. Cepat juga larinya itu ya. Iya. Pintu lagi. Ini batunya. Dari sini. Main. Kosong. Wah, dapat itu ya. Betul dapat nih. Mantul dapat. Iya. Ini anunya. Oh iya. Udah sarap dia. Ya orang yang mancing aja lepas lagi. Mancing malam tuh sering kayak gini dia. Tenang gini ya. Iya, dia lebih kuat dia. Tapi sulit dicari. Bentuknya kayak gini nih. Koak-koak.